Тытса илнӗ, пӑхма пулнӑ, анчах вӗлернӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти усламҫӑсем кил-ҫуртсӑр юлнӑ та урам тӑрӑх ҫил хӑваласа ҫӳрекен йытӑсене вӑхӑтлӑх ҫывӑрмалли эмел панипе ҫырлахас темен. Чӗрчунсене хӳтӗлекен хастарсен ҫӑхавӗпе йӗрке хуралҫисем халӗ кун пирки тӗрӗслев пуҫарнӑ. Саккун тӑрӑх хула урамӗсене йытӑсенчен тасатма яваплӑх илнисен тытса илнӗ чӗрчунсене хуҫисем шыраса тупиччен е урӑх ырӑ ҫынсем йышӑниччен вӑхӑтлӑх вырнаҫтармалли пункта ӑсатмалла пулнӑ. Ҫӗнӗ Шупашкарта ун пекки ҫук. Апла пулин те хула администраци тата ЭКО-пӗрлешӳ алӑ пуссах, пичет лартсах килӗшӳ тунӑ. Ҫӗнӗ Шупашкар хула администрацийӗ тата ЭКО-пӗрлешӳ килӗшӳ тунӑ. Ҫав килӗшӳ тӑрӑх хуҫасӑр юлнӑ йытӑсене тытса юлмалла пулнӑ, анчах вӗсем 74 йытта вӗлернӗ. Вӗсен ун пек тума юраман. Кӑҫалхи ҫурла уйӑхӗнче алӑ пусса ҫирӗплетнӗ килӗшӳре ҫакна палӑртса хӑварнӑ. ЭКО-пӗрлешӳн хаярланнӑ ҫынсене ҫыртассипе хӑмсаракан йытӑсене кӑна тӗп тума ирӗк пур. Вӑл вара суйласа тытма та, вӑхӑтлӑх усрама та, тӗп тума та тивӗҫ пулнӑскер ҫак ӗҫе харкам усламҫа шанса панӑ. Вӑл вара ун чухне нумай шутласа тӑман, пурне те вилӗм ҫави айне тунӑ.